ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khaijaki tongo spread khaijak tongo MDC James Demana Buri by photo bojaki AI by Salamai social media viral khai tongkha sabujani engkai MDC James Dema bo post bo khai ka je haike post khaina AI by Salamai post khaina borongno kurak action lajana hini pusaka James Dema legal action lajakna hinai post khaimani pore o borok post khainai borok call khai bo James Dema nakar sangka tei haike ongdia ni saka tei James Dema saka haike ulo phano ongoi tongkha ke action lajakna hini saka tei haike ongya tei hini saka engkai phaidi chung bini khungtei khuna lagana Mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khaijaki tongo spread khaijak tongo bonotui kabangma lukurok abonotui kha khamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo kwrungkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni bwskango ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore ang a jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaka prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je borok amti hayo involve ungei edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phone rok khai kokduk bai kwrungkha borok bo abo mazak ko khaimani haino phatra kahike khlaimani tai khlaimani pore borok abo hayingan hni borok bo saiman liya tai borok ana khoma rok bo sankha na karmung bo sankha boni pore ang abo hai na karmung rok bo sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu haisi nainegi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdigi sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingtei kabangma photo edits khaiye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong sobo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti majak khaipano sung haino phatra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abrok no sung blaike limit do toniwi abo hai khlaina ni nango ngorok nukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingtei malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingtei malaijak rok nugu obo haikino nini Elon Musk rok AI ni bisingtei malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu kintu aborok no misuse khlaya kar kaisa limit toniwi aborok no sung khlaike sawo gai ang obono sanan mo so je kono borok je involve ungnai rok ang bongni bumu rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakarmu sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngai thanga haisi entai ang kubuni lukurok no bo ang koine ni musung haisi BJP खायो हनै मथा खायो हनै IPF खायो हनै Congress CPM खायो हनै
tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hinai no जों आबरकनो सुजुग नायतुगै एडभान्टेज नावै आबरकनो भाइरल खाइ हामिया बुमुं प्रचार खाइनानि नायखांके आबो लास्ट दिगे सिनि सोसाइटी वन हामियां नाय सिनि सोसाइटी वन नष्ट नाय हाइसि